Sungguh luar biasa skill operator ini. Lihat saja keahliannya. Sang operator mampu melakukan stupi sambil berputar-putar. Selain keberanian, dibutuhkan skill untuk menyeimbangkan alat berat tersebut. Namun aksi ini dilakukan bukan tanpa alasan nih guys. Aksi ini digunakan untuk menaikkan ekskavator tersebut ke atas truk. Meski terlihat berbahaya, namun cara inilah yang efektif digunakan. Cara inilah yang efektif digunakan untuk menaikkan ekskavator tersebut karena tidak membutuhkan alat bantu untuk menaikkan unit tersebut nih guys.